Exercise 3.1 question number 1. From the following data of price and demand of a commodity, obtain the regression line of demand on a price. Also estimate the demand when price is 20 rupees. Here we have the information of price and demand. By using this all values, we have to find the regression line of demand on price and also estimate the demand when price is 20. So let's start the calculation for this. तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से हमारे पास प्राइस और डिमांड की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है. हम यहाँ पे प्राइस को ले रहे हैं एज अ एक्स वेरिएबल और डिमांड को हम यहाँ पे ले रहे हैं एज अ वाई वेरिएबल. So first we have to verify that which formula here we have to use. So how we can verify it? For the value by the value of x bar and y bar. So here first we have to find the value of x bar and y bar. So now first for the x bar we know that formula sigma x upon n. Sigma x, that means total of x variable all. When you add this all value, here you get the answer 96 and n is 1 2 3 4 5 6. So here 96 divides by 6 which is equal to 16. In same way here we have to find the value of y bar. Formula of y bar is sigma y upon n. So first we have to find the value of sigma y. Sigma y, that means total of all y observation, which is 60, and we know that n is 6. So here becomes 60 divides by 6. So we get x bar is 16 and y bar is 10. In both, no one is in a decimal or in a fraction. So here we can use here the formula of b, which is equal to sigma x minus x bar into y minus y bar divides by n times sigma divides by sigma x minus x bar whole square. Sigma x minus x bar whole square. तो अब ये फॉर्मूला का हम यूज़ कर सकते हैं. तो सबसे पहले इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग हम टेबल में हर एक वैल्यू को फाइंड करेंगे. कौन सी वैल्यू हमें फाइंड करनी रहेगी? x माइनस एक्स बार, y माइनस वाई बार, then x minus x bar and y minus y bar से multiplication and उसका addition, because here we have a notation of sigma. Then after we have to find the value of x minus x bar whole square and its total. So in a table, next we find the value of x minus x bar, then after y minus y bar, then after x minus x bar into y minus y bar and x minus x bar whole square. ये हर एक वैल्यू हमें सबसे पहले फाइंड करनी रहेगी. x minus x bar, we know that x bar is 16, so we have to subtract 16 in this all given values. So first क्या हो जाएगा? 12 minus 16, you get the answer -4. 14 minus 16 -2. 15 minus 16 -1. 16 minus 16 0. 18 minus 16 2. 21 minus 16 5. When you add these all values, you get the always answer is 0. Now same procedure we have to apply for the y minus y bar. Here y bar is a 10, so क्या हो जाएगा? 18 minus 10, you get the answer 8. 12 minus 10 2. 10 minus 10 0. 8 minus 10 friends -2. 7 minus 10 -3. 5 minus 10 and
is minus 5. Same procedure, when you add this all value you get the answer 0. Always you get the answer 0 of x minus x bar and y minus y bar. That means our calculation is right. अगर यहाँ तक आप कैलकुलेशन करते हो और आप लोगों को x माइनस एक्स बार और y माइनस वाई बार के एडिशन का आंसर 0 आता है, डैट मीन्स यहाँ तक हमारी कैलकुलेशन राइट है. नाउ x माइनस एक्स बार इंटू वाई माइनस वाई बार. सो 8 4 ज़ा 32, but here is minus 32. Minus 2 to 4, but minus 4. 1 into 0 is 0. 0 into minus 2 is again 0. 2 into minus 3 is minus 6. 5 into minus 5 is minus 25. And in last, when you add this all value, you get the answer minus 67. Now next is x minus x bar whole square. Minus 4 square plus 16 minus 2 square plus 4 minus 1 square plus 1 0 square 0 2 square 4 5 square 25, and adding these all values you get the answer 15. Now put one by one these all values in this formula. You get, friends, sigma x minus x bar is minus 67. Minus 67 divides by 50. So our B is minus 1.34. Our value of B is minus 1.34. Now by using the value of B, x bar and y bar, we can find the value of A. So here our A is, first formula of A is A, which is equal to y bar minus bx bar. We know that our y bar is 10 minus, as it is we get B is minus 1.34 and x bar is 16. So here 10 minus minus plus, and when you multiply 16 with 1.34 you get the answer 21.44. So here value of A is, friends, 31.44. Now we have the value of A and B. So put this all value of in regression, formula of regression line. So friends, क्या हो जाएगा? Regression line y on x. क्या हो जाएगा? रिग्रेशन लाइन y on x, y caret, which is equal to a plus bx. So our formula is a is 31.44 plus b is minus 1.34 and x as it is. So our formula of regression line is 31.44 minus 1.34x. This is our formula for regression line y on x. Now here we have to estimate the value of demand when price is 20. तो कैसे हम फाइंड करेंगे? When x which is equal to 20, बिकॉज यहाँ पे हम x ले रहे हैं एज अ प्राइस. सो यहाँ पे प्राइस हमें 20 गिवन है, तो x हमारे लिए क्या बन जाएगा? 20. एट दैट टाइम एस्टिमेट ऑफ y हम ले रहे हैं डिमांड, तो तब हमें डिमांड क्या मिल जाएगी? तो हम y कैरेट का जो फॉर्मूला है 31.44 minus 1.34x. In this formula we put x 20 in a place of x. So 31.44 minus 1.34 into 20.
यू गेट द आंसर 4.64। सो फ्रेंड्स, जब हमारी प्राइस 20 होगी तब हमारी डिमांड कितनी मिल रही है यहाँ पे 4.64। सो फ्रेंड्स, इस प्रकार से हम कैलकुलेशन कर सकते हैं। 4.64।